Kitse o shaba o di mathota o bona ntho kena fitla o di mathota ngwane motona ka fitla jwalo ka moloi bathong bona ke fitile thoteng tsela tsa ntshwantshwaneng bona le bwana mane e tsa ya ka tokong ka fitla futla ba re ke o kae mo ke tloela ke sa laola sesole ke nna ofisiri e kgolo jwale se ke le kennel abuwa ngwane motona la mane e tsa ya ka tokong kila ka wetsa bashanyana bana jwale ke tla thuntsha le go le mogana sefako ka thuntsha le go le mogana sefako ke na le bana ba ka na mane e tsa ya ka tokong bana ba ka o tlo ba bonela mane e tsa ya ka tokong hantsa ke re ke kwetlisa sesole la heng bana ba ka ke ba entse wa mogana sefako na mane e tsa mono wa hangwane motona jwale ke entse motlholo na heng bana ke ba haile sekepole le boanye ka re ke tla etsa motlholo ha ke ba ha sekepole ngwane motona ke nne selanga ba le fatshe lotlhe ba re jwale namane e tshata ya ka toko le ba motla etsa jwang sole sena jwale ke se kadile fatshe mogana sefako ke gwetsitse bashanyana bana ha ke ne ke kwetlisa bashanyana metsing ke ba etsa dipushi ya podi ma difate ke hana ba ngutlwisitse botlhoko bashanyana bana ba ka o tla bona ke tla ba ha sekepole o tlo shela ntho nyena ya tshabela bashanyana bana jwale le tshwatla ke kwetlisitse sesole la heng bana ba kere mafika ba le ba hodimo ke ene ka morao ke tshwere lerumo ke la ka hlaba e monteng o ile a matha sepetlele sa mote banna mane e tshatha ya ka tlokwen ka laki ya badimo ba hae a kgutlela bathong kare o goba wa shwa moshanyana wa ka gobane ditaba di teng bana ba ntsile bana na ke jwang ke gari o tshane ke ngaka matsetela ke la ka teana le monna moholo a mahlo a paleang ha ke fitla o di manoka hantla maputsa ka thola monna moholo ya bitswang kgwatha re le boang thola le gata ke mpe go wetse nna ke la ka etsa motlholo na heng motla batho ba poketseng ke le phulela le lebe dikgodi shwa sekwala molala monna moholo yena ya bitswang kgwatha le phulela la mokakallane wa dikgona mane e tshata ya ka tokong ha ke na lebitsa obane lebitso lela ka botlalo ba lona ke lebitso la matsale la bonyaneng la bongwana hela kgwatha ke tla ke bua fela nna mogala sefako la mane e tshata ya ka tokong bashanyana ha ba mo tsebe o dula haufinyane le di-toilet tsela tsa maputso la mane e tshata ya ka tokong bashanyana ba ka motlola godimo ha ba mo tsebe gore thokolosi o e ntsha ka motso motseng jwale le tshwatla ke la ka sea mogalagaba ke le gwetse jwale ke le gwetsa le kunutu la ka lone ya bashanyana timbeleng ke le poketse mosadi wane tsa kgwedi ene ya botlhano ke la ka sea mogalagaba ka re le tle le ntseba ke dula metsing ke moshanyana a mobe a golo ke nyakwa ke la ka bane ha e le bosiu motshegare ba ga ngwane motona wa ka tlokwenne kwa se ka ba ntsha ruta ke ba kwetsitse number 10 ya tla gona ke tlo le buetsa mathata lone ke boima mogala sefako obane ke ba kwetsitse ka go setse le